Poetis e pitôrs cence pretesis. Racuelte di poesiis dai fruts des classis cuintis de scuele primarie di Vile, an scolastic 2018-2019. Il Nadâl, poesie di Elisa Baldi. Ce tant biel che al è il Nadâl, in famee ducj insiemi l'arbul a decorâ e cun amôr il presepi a preparâ. Fûr dal barcon si viôt la nêf frescje, i sgrisui ai grancj e fâs vignî, e i fruts e fâs tant divertî. Ta la gnot da la vilie i fruts a durmî no vuelin lâ, se un biscot e un got di lat no àn podût lassâ. Ma par cui? Par un om barbon che imbusantsi tal cjamin al lassarà un regâl. Il so non al è Barbe Nadâl. Poesie di Eleonora Boria. Al è Nadâl. La nassite di Jesù Bambin si ricuarde e ducj insiemi in famee si mangje. I frutins no viodin la ore di vierzi i regâi biel a buinore. Sperìn che vegni la nêf, o larìn di fûr ancje se al è frêt. Poesie di Davide Bazzo. A Nadâl o sin ducj insiemi. Mame e papà a son contents. Lis renis a svolin tal cîl, Barbe Nadâl si incjastre tal cjamin. Un arbul legri nus fâs compagnie, cun tantis lûs e balis coloradis. Ducj contents o vierzìn i regâi, voluçâts in cjartis rossis, verdis e doradis. I agnui a sunin lis dolcis melodiis dal Nadâl. Il bo e il mussut a scjaldin Jesù. Sore la capane e brile la stele comete. La sô lûs nus clame.